Parlamentu Nasionál aprova votus de pesar ba saudozu António Soares da Silva Maucalo, ho votus a favór 54. Iha segunda-feira, loron 25 fulan Novembru ne'e, Parlamentu Nasionál aprova votus pesar ba saudozu António Soares da Silva Maucalo, ne'ebé hakotu iis ona iha loron 12 fulan Outubru tinan ne'e, iha Malázia, bainhira hala'o tratamentu médiku iha Ospitál Malázia. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál aprova votus pesar ho unanimidade ba saudozu Maucalo, ho votus a favór 54, kontra no abstensaun zero. Falesimentu António Soares da Silva Maucalo. Saudozu António Soares da Silva Maucalo, um coronel ativo e veteranu ida famozu iha Timor-Leste. I tanba ne'e, hanesan nia dadus mak iha projetu ne'e, i ohin halo hotu ona leitura husi meza. Ha'u lalika repete tan, atu husu de'it ba plenáriu ida-ne'e, hanesan ita-nia onra no omenajen, ita aprova ita-nia, mai ita aprova votu de pesar ida-ne'e, ne'ebé ami aprezenta. Ha'u ko'alia mós nu'udar xefe da bankada Fretilin, i lori bankada Fretilin nia naran, espresa ami-nia profundu pesar i sentidas kondolénsias ba família no amigus enlutadu saudozu Maucalo nian. Ita hotu koñese, ita hatene, ne'ebé ha'u lori bankada CNRT hato'o mós ami-nia sentidas kondolénsias ba família tomak ne'ebé lakon nia, lakon saudozu. Espera katak nia iha mundu seluk, husu nafatin Maromak atu ajuda fó kbiit ba família ne'e, hodi simu todan ne'e, i kontinua tau matan ba nia oan sira-ne'e to'o hetan moris di'ak. No mós ba kontribuisaun ba ita-nia luta ba independénsia, no mós ba depois da independénsia, ita merese duni, nia merese duni atu hetan valorizasaun no rekoñesimentu husi Estadu, no mós votu de pesar ida-ne'e, nia merese duni atu hetan. Tanba ne'e maka iha biban ida-ne'e, maske nia hakotu iis iha dia 4 de outubro, maibé seidauk tarde ba ita atu hato'o votu de pesar ba nia, no mós nia família, hanesan nia kaben, sentidu kondolénsia ba nia kaben Nuuk Katjasungkana, ho família boot husi Fortilos, YLBHI, no organizasaun sira seluk tan, Renetil, ne'ebé servisu besik ho Mana Titi, Asosiasaun HAK, no organizasaun sira hotu, hein katak iha biban ida-ne'e ita hotu bele fó ita-nia votu de pesar ba ema ne'ebé mak fó ona sira-nia vida no marka istória hodi kontribui ba ita-nia kauza, no mós depois da independência. Sentidas kondolénsias mais profunda ba iha Maucalo. Ao passo que ami la marka prezensa, maibé ami fó ami-nia sentidas kondolénsias profunda ba ita-boot nia matan. Maucalo, adeus. Enkuantu saudozu António Soares da Silva Maucalo moris iha Makadiki, postu Uatulari, munisípiu Viqueque, iha loron 9 fulan Dezembru, tinan 1962. Molok invazaun, saudozu Maucalo tama FALINTIL, nu'udar soldadu iha Sentru Instrusaun Taibesi, no hafoin invazaun, Maucalo sai militár, ho kargu soldadu pertense ba Kompañia Móvel, ho komandu Paulino da Gama, Mauk-Moruk iha setór Ponta Leste. No iha tinan 2017 to'o tinan 2022, saudozu Maucalo nomeadu no asume kargu nu'udar xefe Kaza Militár Prezidénsia Repúblika, ho postu Koronél F-FDTL. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.